Polis arresta con el dos man hermano alien na barangay de Licomo después el di ila amo ya reclama aquí na Police Station 6 na Tetuan. Kaya estos envuelto na insidente de robo na un tienda alien na Tetuan Highway del Sabado, mga 1:30 del Sabado tarde. El reclamante untal Allen Atilano, ya anda ali con el jefe del Police Station 6 Police Superintendent Nonito Asdai. Iya reklama ka LGCU dos mga empleyado. Amol ya saka con LGCU 10,000 de pesos cash na drawer del di ila opisina na un car wash alina Tetuan Highway. Estos mga suspechoya sale insigidas. Iya volve para alina Licomo. Ya lleva todo di ila mga ropa. Sospechoya conoce el pulis como Canda Vicente Bucug, 29 años, y el su hermano menor si Danilo, 20 años, todo residente de Licomo, stay in con el di ila amo, alina Tetuan Highway. Si Asda iya forma grupo y endereza para alina Licomo para pwede saka con el mga sospechaw. Durante na Licomo, ya puede alcanza con Danilo na di ila casa, pero no hay si Vicente. Ya anda daw este compra similya con el su conoce alina Tungawan. El grupo de Asda anda busca con Vicente alina Purok Malipayon, Sitio Tingabon, San Pedro Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Ya puede con él mira na un tienda taman tomahan. Ya arresta con él el policía liba para aquí na pueblo. Sospechoso tanega con la acusación del disu mga amo. Y hindi daw sila Elias saka con el sen na opisina del car wash. Mga sospechoso detenido ara alina celda del Police Station 6 na Tetuan. Y esperanza el planta kanila kaso de robo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.